Kimmutakitsinni præsidentimut ullumikkut qinersinersuaqarpoq. USA-milu Hillary Clintonimik Donald Trumpimillu qinersineq nunarsuarmiunit aatsaat taama malinnaaffigineqartigaaq. Aamma nunatsinnit. USA-p eqqissaqatigiissitsiniaasutut nunani tamalaani inissisimanera tunuaallattussatut isigaara Donald Trump qinigaassagaluarput. Inuugujoq qulequtaasatsinnut tunngatillugu USA-mut toqqaannartumik aallakaatitsinitta ingerlanerani aamma attaveqassaagut. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Inuusuttut 18-iniit 24 tungaanut ukiullit annerusumik angutit pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut uteqqiasartut amerlapput. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut inissinneqarsimasut pingajorarterutingajaat, tassa 29 procentii 18-iniik 24-nik ukioqarput. Taakkunanngalu aamma pingajorarterutaat sinnerlugit, tassa 35 procentii pineqaatissinneqarsimasunut arlaleriarlutik inissinneqarsimasuusarput. Taakkulu amerlanerpaartaat peroriartornerminni atugarliortuusimasartut misissuinerup takutippaa. Det er et samfundsmæssigt problem. Ajornartorsiut inuiaqatigiinniippoq. Taakkumi amerlasuut piitsuussusermik aallaaveqarsinnaasumik aqqusaagarsimapput, peroriartornerminnilu atugarliortuusimasarlutik. 41 procentii ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni peroriartorsimapput, imaluunniit 18-iliitinnatik ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi inissinneqarsimasuusarlutik. 68 procentii pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut isinnginnerminni angerlarsimaffeqanngitsuusimapput, amerlaqaallu. Taamaattumik ajornartorsiut inuiaqatigiinniippoq, inuiaqatigiimmi arlalitsigut ikiuussinnaasarsimanngillat. Uteqqiasartut ilaat Qanoruumiit naapipparput. Taanna 22-nik ukioqarpoq, pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfimmut pingasoriarluni inissinneqarnikuulersimalluni. Uteqqinnginnissaminut arlaatigut ikiuutaasinnaasumik ikiorneqarnissaminik neqeroorfigineqarsimanngilaq. 22-nik ukiullip kinaassutsi isertuuppaa, kinaalaarani aaqqissuisoqarfimmiit ilisimavarput. 22-nik ukiulik pingasoriarluni maani Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiippoq. Tamannalu nuannersuunngilaq. Misigissuseqannginnersuarli. Taava nipaallinartorujussuulluni soorlu. Tuum qanoqatissaqarmat ajorluni. Taamaammat. Arfinilinnik ukioqarluni angajoqqaani najorunnaartariaqarsimavai meeqqammi angerlarsimaffiannut ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiusumut inissinneqarpoq. Pinerluttarninilu ima aallaaveqarnerarpaa. Immaqa peroriartorninni aqqusaagaq peqqutaanerullu soorlu sakkortunermik pillagaarulortarnerit. 22-nik ukiullip nakuusersimanini peqqutigalugu ukiut arfinillit matuma siorna siullermik pineqaatissinneqarpoq. Ukiut marluk qaangiuttut 18-inik ukioqarluni sakkulersorluni tillinniarsimagaluarnini pineqaatissinneqaatigisimallugu. Maannalu 22-nik ukioqarpoq toqutseriarsimasutut eqqartuunneqarsimanini peqqutigalugu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiippoq. Taamaakkaluartoq ataasiarluniluunniit tarnip pissusiinik ilisimasaqartumut oqaloqatiginninnissaminut neqeroorfigineqarnikuunngilaq. Ikiorneqarneq ajoraat ingerlariaqqiffissamik tassaniiginnalersuartarluta pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pissutigalugu ikiorneqarneq ajoraat. 22-nik ukiulik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmit ukiut pingasut qaangiuppata anissaaq. Isersimanerminilu atuarnissaminik periarfissaqarami siunissamut takorluugaqarpoq. Søfarterniarlugu isersimaninni søfartissuunga taanna uanga nammineerluni angorusunnerpaavara. Taava anigummi nangeqqissinnaallugu. Tamaangarujussuarli killitsinnani ikiorluarneqarsimasuuguni pinerloqqinnginnissaminut iluaqutigisimasinnaallugulu nassuerutigaa. Immaqa psykologimut oqaloqateqartarsimasuugummi tamakkua pinaveersaarsimassagaluarpakka. Pinerluuteqarsimasut uteqqiatumillu pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmut pisartut pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmit katsorsartinnissamut neqeroorfigineqarneq ajortut Isumaginnittoqarfimmit nassuerutigineqarpoq. Qamunga isertut utikattartullu Isumaginnittoqarfimmiit annerusumik isumagineqarneq ajorput. Uagut katsorsaanissamik neqerooruteqanngilagut toqqaannartumik. Namminersorlutik Oqartussat innuttaasunut tamanut akeqanngitsumik katsorsaanissamik neqerooruteqalermat pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup tusarluarlugu pinerluuteqarsimasunut tassunga aamma neqeroorummut ilaatinneqarnersut paasiniarsimavaat. Kisianni tassa ajoraluartumik akissutisivugut, anstaltimi taamatut isersimasut tassunga neqeroorummut ilaanngitsut. Pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup kommunip innuttaasunut katsorsartinnissamut tarnillu pissusaanik ikiorserneqarnissamut neqeroorutaat pinerluuteqarsimasunut aamma neqeroorutitut qinnuteqarfigisarpaat. Imaaliallaannarli aaqqeriaannaasanngilaq. Kommuninut qinnuteqaraangatta amerlanerpaartaatigut itigartitsissumik pisalernikuulluta. Pinerluttunik Isumaginnittoqarfik pinerluuteqarsimasunut annerusumik maannamut ikiorsiisinnaanngikkallarpoq. Isumaginnittoqarfilli iliuusissamik suliaqaleruttorpoq. Anstaltimi neqeroorutinik taamatut inerisaanissarput suli nutaraavoq aammalu annertusarusupparput uku ukiut tulliuttut aggersuni. Katsorsaanissamut periarfissat amerlanerit piusimagaluarpata inuusuttut 18-iniit 24-nik ukiullit isertitsivinnut utikattut pinngitsoortinneqarsinnaasagaluarnerlutimmita. Tassa peqquterujussuuvoq taannartaa inuttannguit piumappata soorunalimi sunniuteqassaajunngitsumik. Pineqaatissinneqarsimasunut isertitsisarfimmut utikkiattartut, imaluunniit uteqqiattartut ikiorserneqarsinnaanera pillugu Kommuneqarfik Sermersuumiit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngitsoorparput, ilisimatinneqarpugulli pineqaatissinneqarsimasut tarnip pissusaanik ilisimasalimmik Kommuneqarfik Sermersooq neqerooruteqarsinnaanngitsoq tassunga inatsisitigut tunngavissaqanngimmat. Taavalu qulequtarisatsinnut. Amerikami ullumikkut qinersinersaarsuaqartoq amerlanerpaartaasa ajortitsinngitsoorsimanavianngilaat. Amerikamiut ukiuni tulliuttuni sisamani præsidentissaminnik nutaamik ullumikkut qinersinipput. Qinigassanngortittullu ulluni 600-ni qineqqusaareerlutik piffissaq kingullerpaaq atorlugu suli qineqqusaartuarsinnarput. Has no respect for this person. Well, that's because he'd rather have a puppet as president of the United States. No puppet. Sakkortuumik qineqqusaartoqarsimavoq. Tassami Hillary Clinton Donald Trumpilu qineqqusaarnerminni oqaat sakkortuut, ila sakkortuut atortarsimavaat. Takusinnaasatsitulli Hillary Clinton USA-mi arnani siullersaalluni præsidentinngoratarsinnaasoq ullumikkut eqqissisimanerulersimavoq. Unammillertaalu Donald Trump isumalluarpasippoq. Amerikamiut præsidentissaat demokraatinersuussanersoq republikanerinersuussanersorluunniit qinersinerit kisinneqareeriarpata paasinarsissaaq. Amerikamilu innuttaasut isumaat assigiinngeqaat. Republikanerit ilaat isumaqarput demokraatineersoq Hillary Clinton qinigaassappat USA-mi peqquserluttuliornerit amerleriassasut. Akerlianillu Hillary Clintonimut tapersersuit isumaqarput Donald Trump qinigaassagaluarpat silarsuaq aserussasoq. Præsidentinngortussarlu nunatta pinngitsoorani suleqatigisinnaassagaa nunanut allanut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Isumaqarpunga nunatsinniit arlaat præsidentinngoraluarpalluunniit suleqatigisinnaasussaagippat USA apeqqutaanngilaq kina præsidentiunersoq. Uani politikkiat soorunami assigiinngitsuusussaavoq kisianni nunarput isigalugu naatsorsuutiginngilara annertuumik allanngortoqassasoq nunatsinni. I love it. I'm so happy we're having the meeting here. It's beautiful. Hillary Clintonili nunatsinnut nuannarisaqartup aamma 2011-mi nunatsinnut tikeraarnikup nunanut allanut naalakkersuisup neriulluarfigaa. USA-p eqqissaqatigiissitsiniaasutut nunani tamalaani inissisimanera tunuaallattussatut isigaara Donald Trump qinigaassagaluarpoq taavalu Hillary Clinton massakkumut isumaqatigiissutinik ataqqinninnerusumik aalajangiussimanissaanik oqariartuuteqarnera maluginiarlugu. Amerikamiut, Amerikamiittut kisimik qinersinngillat aammali una arnaq Ruth Montgomery Andersen ukiuni 20-ni nunatsinni najugaqarsimasoq qinerseqataavoq. Qaammat kingullerli qinersereerpoq. Ja, men det er sådan, jeg plejer at gøre det, så. Taamaasiortuaannarpunga. Misigissuseqarnaqaaq eqqarsaaterpassuaqarnarlunilu. Det giver en masse følelser, det giver en masse tanker. Ruthip innuttaaqatai ullumi qinersipput. Ruthilu takornariaqarneq pillugu ullumi ataatsimiikkaluarluni pissangavoq. Jeg er lidt spændt. Pissangalaarpunga. Eqqarsaatigillattaagakku USA-mi qinersineq. At jeg tænker lidt på det valgkamp, der skal være i USA. Ruth Montgomery Andersen Amerikami Texasimeersuuvoq. Ukiunili 20-ni kingullerni nunatsinni najugaqarluni. Amerikamiutulli innuttaasutut suli allaqqagami qinersinissani pingaartitaraa. Hver gang man er med til at bruge sin Oqartussaaqataaneq atorlugu qinersisimanermi soorunami qinikkap pinissaa neriuutiginarpoq. Qinersinermi aamma oqartussaaqataanermi kivitseqataasarput. And I don't believe she does. Qineqqusaarnerlu Amerikkarmioqatini millionilippassuit assigalugit malinnaavigisimavaa. Tingene er kridtet op på en helt anden måde. Pissutsit allaanerungaarput. Kippareqqissaartumik itisiligaanngitsumillu qineqqusaarnermi sammineqartut oqallisigineqarput. Som bliver taget op i valgkampen. Ruthip kina qinersimanerlugu oqaatiginngilaa. Amerikkamiilli ungasikkaluarluni uanngaanniit soraaruni qinersinerup inernerinik malinnaassamaarpoq. Hvis jeg får tid, så vil jeg se fjernsyn, men Piffissaqassaguma fjernsynissaanga. Uannulli pingaaruteqarneruvoq piffissami tassanerpiaq ilaquttama oqaloqatiginissaat. Aammami qinersineq pillugu anaanani suli Texasimiittoq attaveqarfigilluarpaa pingaartumik ullumi. Ja, jeg har lige ringet til min mor. Anaanaga sianerfigeqqammerpara. Akunnernik pingasunik nikingavugut malinnaaqatigiillutalu. Skype-ikkut oqaloqatigiikkatta aamma allaffigillattaarpugut. Ja. Amerikami præsidentimut qinersinerup killiffiga malinnaaffeeqqissaarniaraanni assigiinngitsut periarfissat malinnaaffigineqarsinnaapput. Uanili takusinnaasatsitut Trump maannakkoqqissaaq 43,6 procentinik qinerneqarsimavoq. Hillary siuarsimavoq 46,8 procentinik maannakkoqqissaaq qinerneqarsimalluni. Maannakkullu Inatsisartuni ilaasortaq Ane Hansen maannakkut USA-miittoq, New Yorkimiittoq, toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigissavarput. Ane, ulluni makkunani tassami ullumikkut qinersinersaarsuaqarpoq Amerikami. Tamanna New Yorkimi illit qanoq maluginiarpiuk? Tassa New Yorkimi innuttaasut persuarsiortorujussuupput ullaarli, tamarmik inuit pissangarqatippasittorujussuupput. Tassa aamma ippassaq tikillugu qinersinermut naliliisartut taakku qineqqusaartut marluk præsidentimut naligiittorujorujussuugami, taamaattumik inuit tamarmik pissangarrapput. Taavalu maani New Yorkimi qanittuinnaani qinersiviit 1200 missaaniikkamik taakkua saneqqukkaangatsigit tassa inuit parujorujussuit siuleriittarput, qinersiartortut immaqa 2-3 kilometer missaani siuleriittartut. Alutornartorujussuupput inuit persuarsioqaat aamma soorlu ippassarninngaanniit taattui, qanoq oqassaanga, nersornarnerulaartut aamma aleqqarpasittorujussuugamik taakku qineqqusaartut marluk illersortaat naligiittorujussuullutik. Aani, maannakkut New Yorkimi Times Squaremiipputit, massakkut inissisimaffigisanni susoqarpa, qanoq Amerikamiut maluginiarpigit? Tassa inupparujorujussuaqarpoq, oqaatigineqarpoq qinersiviit naappat tamanna inupparujorujussuarnik ulikaassooq maanngaanniit malinnaarniarsimagami aamma inuit. Taamaammat suli qineqqusaartut taakku illersortaasa qineqqusaarupaat ikaninnguaq maannarnitsinni naapipparput angut inuusukaarsuaq koorpittut nasarluni mattaanngaq kitaarerluni erinarsortuataartoq Trumpimut illersuilluni. Taava tununnguani arnaq siaaguluusaartoq Trumpimut nikanarsaasoq. Hillary Clinton aamma illersortaa takussaapput, nilliarrapput, manna politeerparujorujussuarnik ulikkaarpoq aamma tusagassiortorpassuit, nunat assigiinngitsut tusagassiortui maaneerrapput tamarmik maanngaanniit malinnaarallutik. Aani, qularnanngitsumik aamma maanngaanniit soqutigineqarpoq qinersinerup inernissaa. Illit tamanna qanoq malinnaavigissamaarpiuk? Tassa erniinnaq arfineq-marlunngulerpat qinersiviit imaluunniit qinersinermut malinnaaqatigiittussat ilaannukarniarpugut malinnaajartorluta. Tassami alapernaanniarpugut, misigisaq aamma annertoqimmat qinersinerup nalaani maaniilluni. Malinnaajartussaavugut Hillary Clintonip unnuk ila qinersinerup naammassinerani takkuffissaanukarniarsarigaluarata kisianni tassa soorunami qinersissarpassuaqarunarami bilitsimik pissarsiussiffissaanngilaq. Taamaattumik allamukaannarniarpugut malinnaajartorluta. Aani Hansen, qujavugut New Yorkimi toqqaannartumik taamatut periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Unnussiorluarina. Ilissilu. 2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip Inatsisartuni aappassaaneerneqarnissaanut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede piffissaqarnerorusunnera Inatsisartuni akuerineqarpoq. Aningaasanut inatsisip piareernissaanut sivitsuerusunneq naalakkersuisooqatigiit nikinnerannik peqquteqarpoq. Naalakkersuisut nutaanngornerannit allannguutit ilanngunnissaannut piffissaq sivisunerusoq pisariaqartinneqarpoq. Inatsisartullu aningaasanut inatsimmut siunnersuummik suliarinninnissaminnut aamma piffissaqassapput, naalakkersuisoq ilaatigut taama siunnersuuteqarpoq. 2017-imut aningaasanut inatsisissap akuersissutigineqarnissaa novembarip 25-anut sivitsorneqarpoq. Aalisakkat akigissaarnerat, raajaqarnerunera, Pituffimmilu kiffartuussinermut isumaqatigiissutip sivitsorneqarnera ilaatigut pissutigalugit aningaasanut inatsit naatsorsuutigisamit angusaqarfiuneruvoq. Nunattalu karsia naatsorsuutigineqanngitsunik 55 millionit koruuninik isertitaqarnerulluni. 55 millionit koruunilli ullunut ajornernut ileqqaarutiginissai aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Torben M. Andersenip kaammattuutigaa. Assa. Soorlu tusaallugulu takusinnaagassi sakkortoqisumik uani qaartitsisoqarpoq, qaartitsinerillu asuliinnaassanatik. Qaartitsineq qaqortup timaani suluusalinnut mittarfissualiornissami qaartitsineruvoq siulleq. Qaartitsinerpassuarnik allanik malitseqartussaq. Mittarfissualiorfissaq, imaluunniit mittarfissuassaq, Qaqortup illoqarfiata qeqqaniit kilometerit qulingiluat aqqusinikkut biilerluni tikinneqarsinnaavoq. Naammassiguni 1499 meterisut takissuseqartussatut pilersaarutigineqarpoq. Pilersaarutillu malinneqassappata septembarip qaammataani 2020-mi Qaqortumi mittarfik atoqqaarfissiorneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen siulliulluni sakkortunaavillugu qaartitsivoq. Ila misigisat nuanneqaaq tupinnaq. Assorujussuaq oqiliallattutut misigisimanarpoq ila ukiorpaarujorujussuarni Kujataamiut kissaatigisaat anguniagarput kiisami tigussaasumik aamma sumiiffissaani qaartitsineq siulleq pimmat nuannaaqaagut. Aatsaat siullermik qaartitsivit? Ja, aatsaat taama annertutigisumik qaartitsivunga. Amerikap oqaluttuarisaanerani aatsaat taama qinersisoqartiginissaa siulittuisartut naatsorsuutigaat. Aammali Hillary Clinton ajugaassaguni Amerikap oqaluttuarisaanerani siullerpaamik USA arnamik præsidentertaassaaq. Amerikami præsidentimut qinersineq soqutigilluinnarukku unnuaq naallugu KNR2, DR2-p toqqaannartumik aallakaatitsinera malinnaavigisinnaavat. Pisarneq malillugu aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, Amerikamili qinersinerup inernera aqagu annerusumik sammisaqarfigissavarput, unnussiorluarsimarniarisi.